Yeni bir şehir, yeni bir yol ve yeni bir hayat. Bekleyişine, kalabalığına ve soğuğuna hapsolduğun şehrin girişinden başka kaçışın yoktur. Oysa ki yapayalnızsındır. Geldiğin toprakların, mavinin, yeşilliğin yerini hiçbir şey tutamaz artık. Kalabalığın sesi kulaklarında, grinin tonu gözlerine girerek yer etmeye başlar. Başta alışamazsın insanına, yollarına, hızına. Hiçbiri senin yıllarını geçirdiğin şehirdeki bir kişiye bile benzemez. Çünkü uzunca bir zaman böyle geçer ve bazen de yola tüm özlemlere, korkulara ve endişelere rağmen devam edersin. Hayat seni geleceğine doğru hoyratça sürükler. Hatta belki de yaşamın bu perdesinde aynı çatıya gireceğin insanlara bile nasıl da komikçe yabancısındır. Ve bazen de her şey artık olağan gelmeye başlar. Hayat oyuncuları birer birer senin oyununa sokarken belki farkında bile olmazsın. Artık o şehir senin için yenilikten çıkmış, senin şehrin olmuştur. Beklemeler, kalabalıklar artık normal gelmeye başlar. Şehrin tüm cilvelerine alışmışsındır. Yağmuruna, karına, soğuğuna. Yenilikler artık senin için birleşmiş bütün olmuştur. Çevren, arkadaşın ya da ne dersen işte. Bir bavula sığdırdığın hayatına bu bütüne doğru sürüklersin. Artık her şey hem karanlık hem aydınlıktır. Yani kabullenirsin. Artık dostlarından bir ailen olmuştur. Bazen de her anlamda ayaklarının üstüne basmanın zamanının geldiğini fark edersin. Yiyecek bir lokmayı zor bulduğun zamanda bile gelir.
O bir lokma seni bile doyurmayacakken onu arkadaşınla paylaşırsın. Hani geçen gün paran yokken sana yemek ısmarlayan arkadaşın var ya, onun da işte. Dost değil, kardeşindir artık o senin. Hastalanırsın, o şehirdeki doktor iyi edemez seni. Senin ilacın annenin sıcak çorbasıdır. Ama yine de yeni bir ailen vardır artık. Tabi önceki kadar iyi olmaz belki. Demiştik ya, yeni bir şehir, yeni bir yol, yeni bir hayat diye. Bir yol, bir şehir, bir hayat sana kalır.